So I did research initially Okay. of Sunny did various. research. Yeah, Yeah. yeah. Okay, great. And any else, please? Well, see, yeah, Deepali, please involve in the interaction. So I had initially thought of being a teacher. Then Mhm. I opted to go for an HR role. Mhm. So HR required that teacher traits also, na? That teachers, whatever the skills required in teacher, the HR, it's similar. Yes, sir. But I don't know. Eventually, like when I start, when I had my goal of becoming a teacher. So with my Mhm. friend, actually, I made a plan that she was going for HR. So even I opted for HR. But what happened is we swapped our career. She became a teacher and I became an HR. So that's Great, where it great, started. great, great. Nice. Yeah. But yeah, I'm Okay. happy with the HR. I don't think so I'll be able to do a teacher role. Okay. So And she finally, destiny played the important role in your career choice. Yeah, and even she believed that corporate doesn't suit her, teaching Mm. suits her. And for me, it's like teaching won't suit me, corporate suits me. Okay, great, great. Else, Dipali, what do you think? If you want to share the personal, your experience, you can share it. How you make your goal in your initial So career I choice? wanted, so Yeah. I wanted to become EA only, and Okay. I started my career with that only. Great. Great. Yeah. So it's nice that you are just started with that career. What you want to become, you become that, you achieve that position in your career. So that is some interesting thing. The people wants some people are passionate about cooking, and if they become a good cook, then इससे बढ़िया बात क्या हो सकती है? Okay, whatever you like in your career, if you become, then that is the best thing in your life. Okay, so we are learning that career path, career development management. How you can plan in this way. First, you need to set a career goal. You need to do the self assessment. Then the actual career path gets started. Okay, so career path, when you see in employer perspective, okay, it's restricted to in only in organization context. वो जो एक बॉर्डर है ना, ऑर्गेनाइजेशन बॉर्डर, उसमें ही आपका करियर पूरा सेट होता है. That is according to the organization or employer perspective. Employees see that when any employee enters into the organization, his career gets started. Then this career path is career path, career development, and career management is the responsibility of employer. Okay, as per the employee perspective, when we see in the organization context. जब आप किसी ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करते हैं तो हर एक एम्प्लॉय को ऐसे लगता है, ओके, नाउ वी आर नैरो डाउन द टर्म, करियर जो है ना, प्लानिंग को नैरो डाउन कर रहे हैं. ठीक है, तो इसमें हम क्या कर रहे हैं, एम्प्लॉय को लगता है कि एम्प्लॉयर का रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो मेरा करियर डेवलप करे, और एम्प्लॉयर को लगता है कि दैट इज होल एंड सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द एम्प्लॉय. ओके, ओनली वट एवर वी रिक्वायर्ड एम्प्लॉय नीड्स टू डू, दैट्स इट. तो ये जो कंफ्यूजन है ना एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में, यहाँ पे दिक्कत आ जाता है, और यहाँ पे फिर रिटेंशन स्ट्रेटेजी इम्पैक्ट होती है, यहाँ पे एट्रिशन बढ़ जाता है, यहाँ पे जॉब डिससेटिस्फैक्शन बढ़ जाता है, यहाँ पे पूरा सक्सेशन प्लानिंग या टैलेंट मैनेजमेंट का जो पूरा प्रोसेस है वो हैम्पर हो जाता है. ओके, so we started with individual career planning, and here we are discussing about how the employee and employer looking, okay, towards each other when there is a this career management thing comes. Okay, next. First of all, before discussing on this topic, I want to clear the terminology. So what is that career? Can you read, anybody, please? What is meant by career in organization context? This definition is, Sequence of work related position held by someone during lifetime. in short, you can say experience of that Yeah. position. Okay, great. Okay, this is the physical documentary. आपने एग्जीक्यूटिव से स्टार्ट किया था, फिर आपने जूनियर मैनेजर, सीनियर मैनेजर, ओके, ऐसे आप लैडर करते करते आप सीनियर मार्केटिंग मैनेजर बन गए, या टॉप लेवल जो है आपकी वीपी लेवल आप बन गए. ओके, सो दैट पोजीशन डिसाइड्स योर करियर ग्रोथ.
Career path is nothing but a sequential pattern of job that from your career. So it's a similar kind of thing, a sequence of work related position and the sequential pattern of job that form a career. ठीक है, ये ongoing process है. ठीक है, career is nothing but it's an ongoing process, sequence of work related position that you held, okay, during your career. And career path is nothing but a sequential pattern of job that forms a career. It's a futuristic thing. कि आपका जो करियर पाथ है, आपका एक ड्रीम है कि आपको वीपी बनना है, तो वीपी बनने में कितने स्टेप्स, कितने पोजीशंस आपको क्रॉस करने हैं, दैट इज द करियर पाथ, दैट इज द ट्रैक. जब आप रेलवे ट्रैक के ऊपर आप देखते हो, हाँ, तो आप देखते हो कि कितना लंबा वो ट्रैक है, दैट इज द करियर पाथ. ओके, आप ट्रेन में बैठे हो, ओके, and when you plan that you need to reach that position, that station, then that is a career. Career is considered with you, and the career path is considered with your journey. Which path you are choosing to achieve that career goal, that is the meaning of career and career path. Next up, career management. Okay, you identify the goal, you set the goal, career goal, you need to achieve that position. You know the path, क्या क्या positions आपको ये करने हैं उस तक पहुंचने के लिए. But for that you need to manage. What is career management? Lifelong self-monitor process that involves choosing and setting personal goal and formulating strategies for achieving them. Once you set the goal, then you need to formulate the strategies, how you are going to achieve it. Designing a strategy, assessment of employee and planning based on that assessment, evaluation of the same, it also carried out. This is the perception of your employer. This is the perception of employee. Okay, if you read this statement, employee perspective, lifelong self-monitor process that involves choosing and setting personal goal and formulating strategies for achieving them. यहाँ पे individual perception हट गया. Now, what the employer is looking towards career management of their employees, designing the strategy, assessment of the employee, and planning based on that assessment. That is the performance management. This planning, planning based on assessment or whatever the assessment of employee, these two terms, okay, comes in performance management. Okay, evaluation of the same is also carried out. So this is a part of performance management. You are performing your employee's performance, you are working on his competencies, the skill gaps, okay, providing a training, providing a various sorts of interventions, training interventions, and getting ready, or you are just grooming that employee, okay, for your desired post. And that post is, that is a strategic post, that is a strategic management. When I'm saying that employer is planning the career, doing the career planning of the employee, then I'm saying that career planning is linked with organizational vision and mission. एम्प्लॉयर का इंटरेस्ट होगा ही होगा, बट जब मैं बोलूंगा कि इंडिविजुअल करियर प्लानिंग, यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा सिर्फ वो एम्प्लॉय खुद, उसका पैशन आएगा, उसके एम्बिशन आएंगे, उसका जो पर्सनल इंटेंट है, उसको क्या बनना, इंट्यूशन, जो उसका पर्सनल इंट्यूशन है, व्हाट ही और शी वांट्स टू बिकम, वो चीज आएगी. देखिए ये कितनी डीप है. When I'm saying individual career planning or development, वो एक इंडिविजुअल के सारे पर्सनैलिटी को कवर करती है, from his psychological aspect to his physical trait. But when I'm just looking towards organization point of view, वहां पे है ना टॉप डाउन अप्रोच. वहां पे मैं पहले सेट करूंगा यार मेरा ऑर्गेनाइजेशन का विजन एंड मिशन क्या है, मेरा लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म स्ट्रेटेजी क्या है, एंड अकॉर्डिंगली आई विल ग्रूम माय पीपल. यहाँ पे मैं इंडिविजुअल परसेप्शन को निग्लेक्ट कर रहा हूँ, और यहाँ पे ही ऑर्गेनाइजेशन गलती कर लेते हैं. ऑर्गेनाइजेशन चूज, ओके, आई एम नॉट ब्लेमिंग दैट they don't need to put forward the organization interest, because of course they form that organization for profit. But the thing is that the people, those who are working in that their organization, they are the human beings,
and human being is a complex creature structure. You cannot understand everyone's mentality, psycho you can say in short. तो आप अगर करियर प्लानिंग आपके हिसाब से बनाओगे तो वहां पे फिर से गैप रह जाएगा. You cannot understand what that person required, what is the competencies. So what do you think? If you are the employer and you need to set up one career management strategy for your organization, okay, what do you think? What should be the approach from top bottom or bottom top? If you want any clarification, you can just ask me. अगर question समझ में नहीं आया तो please put your thought process. So could you elaborate the question, please? I didn't get your question. Okay, my question is that if I'm an employer and I want to set a career management strategy in my organization, what should be the approach? Top to bottom or bottom to top? I will clarify what is top to bottom. Top to bottom is nothing but I'm just firstly doing the assessment or putting my vision, mission, organizational interest at the top, and then by putting that vision and mission at the center of that strategy, I'm building all the career management plan of my employees. And bottom to top approach is nothing but firstly I'm analyzing my employees' interest, their competencies. I'm finding the gaps. Okay, what my employee has, and what type of gap what type of interventions I need to apply, and then I'm linking that individual aspect with my vision and mission. Now tell me, which approach you seems that it suits to your organization? Yes, समझ में आया पहले आपको? ये बताइए क्वेश्चन. Sunny? For me, it is like, see, I have two perspectives. One is bottom to top, while you're saying, so at an initial stage, the people that we hire, it really matters that we hire in a way that we know that we will be able, the person has a capability of growing to a next level. Hence, the hiring needs to be that strong. Second is, our top to bottom, when you say our core team members, the very the core team members, the foundation should be very strong, because those are the ones wherein who know the market, who know the people, on the business perspective. So I have both the angles. Now I don't I'm unable to relate what would be your answer towards your question, because I have both the perspective based upon the conditions. Okay. Anybody else? Anybody else? I'm repeating my question once again. Please try to understand and please give me this. Sunny, are you there? Deepali? Yes, sir. Yeah. So I'm repeating once again the question. Okay. So career management, this career planning, we are just understanding with two perception. One is individual employee perception, and another one is employee perception. When we discuss about individual employee perception, so every individual employee has the ambition, has their personal interests, their psychology, their personality traits. Everything plays an important role in his likes and dislikes, and everyone knows that, because everyone has their personal career goals. Okay, so that you can feel within yourself. Okay, now when I'm talking about organization perception, so organization के जो top level management पे बैठे हुए लोग हैं, okay, if they want to build a career management strategy within their organization, so what they do, whether first they consider that our vision mission is the top level, center point उसको रखते हुए वो क्या करे, ट्रेनिंग प्रोग्राम बनाए या करियर मैनेजमेंट प्लान बनाए हर एक एम्प्लॉय का, जनरल एक प्लान बनाए या हर एक एम्प्लॉय का वो क्या करे, प्लान बनाए कि बट द सेंटर पॉइंट जो होगा वो आपके ऑर्गेनाइजेशन का इंटरेस्ट होगा. दैट इज फर्स्ट इनिशियल. दोनों भी स्टेप में है ना, ऑर्गेनाइजेशन का इंटरेस्ट है, बट पहले प्रायोरिटी आप किसको देंगे, दैट इज माय क्वेश्चन. इन फर्स्ट क्वेश्चन, लिसन, माय फर्स्ट क्वेश्चन इज दैट फ्रॉम टॉप to bottom, I will set first my the requirement, my organization objective, okay, and then I go towards by cascading that things, my organizational goal, that is MBO, management by objective, जो concept है ना MBO का,
वहां पे आप पहले मैनेजमेंट का ब्रॉड ऑब्जेक्टिव सेट करते हो, उसको फिर कास्केड करते जाते हो, उसको है ना पार्शियली डिवाइड करते जाते हो आपके बॉटम लेवल तक. ओके, दैट इज वन अप्रोच. सेकेंड अप्रोच इज दैट फर्स्टली यू डू and need assessment, individual assessment of each employee at bottom level. What their likes, dislikes, what are their competencies. You are doing it at the time of selection process, but I don't think that selection process is only the one process, and that is sufficient to understand your complete competencies of employee. Okay, because your performance management is a continuous process. Your requirement, what performance if you have to manage, that is a continuous process. Okay, तो जब आप क्या करोगे सेकेंड अप्रोच में, आप इंडिविजुअल एम्प्लॉय का नीड असेसमेंट करोगे, उसका क्या कॉम्पिटेंसीज है, क्या आपको डिजायर्ड है, फिर अकॉर्डिंगली आप जनरलाइज प्लान बनाओगे. दैट इज एक्सक्लूसिव, नॉट इंक्लूसिव. ओके, एक्सक्लूसिव अप्रोच. ओके, टू दैट पर्टिकुलर एम्प्लॉय, और फिर आप उसको लिंक करोगे आपके ऑर्गेनाइजेशन के विजन और मिशन के. दिस इज द बॉटम टू टॉप अप्रोच. नाउ टेल मी, इफ यू आर एम्प्लॉयर, which strategy will you choose, from top to bottom or bottom to top? So during this pandemic, I think top to bottom was the strategy most of the companies are opted. Great. Okay, and I like that question answer, that you said depending upon the condition. And in pandemic, I do agree that top to bottom, because there is no that much time, but they need to shift that strategy. अभी टाइम फ्रेम, अभी कुछ टाइम के लिए ठीक है टॉप टू बॉटम, बट आफ्टर सम टाइम, बिकॉज लॉट्स ऑफ टेक्नोलॉजीज आर ट्रांसफॉर्मेशन हैपनिंग, and if you go with the top to bottom approach, then it's very difficult, okay, to understand or train the existing workforce. आपको क्या करना पड़ेगा, फिर एक तो रिप्लेस करना पड़ेगा सारा वर्कफोर्स और नया ज्वाइन करना पड़ेगा अगर आप टॉप टू बॉटम के लिए जाते हो पोस्ट कोविड. अगर आप yes sir, but that's what I said, the pandemic, yes. I gave an example because it really mattered a lot for most of the businesses ki what are the solutions, because if you would have gone from bottom to top, I don't think so bottom level bottom team has that competency of giving an working in such a pandemic with that mission. But at least you can find it out, na, how much staff that you have that have that much potential, talented employees, आप find out कर पाओगे ना. अगर आप टॉप टू बॉटम जाओगे तो आपका दिक्कत क्या होगा कि you don't know which employees are capable to handle that process. तो आपका ट्रेनिंग में कॉस्ट ज्यादा जाएगा, करियर प्लानिंग में ज्यादा कॉस्ट जाएगा. आपका देखिए, आपका जो हाइब्रिड अप्रोच आपने कहा था कि इन टाइम बीइंग अभी के लिए top to bottom approach is okay, but after 1 year, once you settle down, you need to think about bottom to top. Okay, yes. What is the opinion of Sunny? Can you just add some your opinion? What do you think, Deepali? You also, please. So actually, it should be top to bottom, as Vian sir said. It is correct. As for current scenario, it should be top to bottom. But priority should be given to top to bottom, and secondary should be given to bottom to top. Okay, Deepali? Yeah, so top to bottom, because if they keep the strategy as per vision and mission, then only they'll be able to achieve their goal. Yes, but in second approach also we are linking the vision and mission with the career development plan. Only the thing is that we are prioritizing the employee, individual employee first. Yes. Yes, sir. Yeah. So we'll just start, and meanwhile मैं ऐसा कुछ आपको पढ़ा नहीं रहा हूँ. पहले मैं इंडिविजुअल एम्प्लॉय करियर प्लानिंग पढ़ाऊंगा, फिर मैं ऑर्गेनाइजेशन पढ़ाऊंगा, ऐसे नहीं. दैट इज अ मिक्स्ड कॉन्सेप्ट. आई एम जस्ट पैरेलली मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ आपको. तो बहुत सारे एग्जांपल आपको आने वाले स्लाइड्स में दिखेंगे कि मैं कभी इंडिविजुअल परसेप्शन के ऊपर बात कर रहा हूँ, कभी मैं ऑर्गेनाइजेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा हूँ. तो डोंट गेट कंफ्यूज. आपको ये क्लियर होना चाहिए कि हम जो पढ़ रहे हैं ये करियर प्लानिंग टॉपिक, ये 2 एंगल से पढ़ रहे हैं. एक है इंडिविजुअल एम्प्लॉय पर्सपेक्टिव एंड अनदर वन इज एम्प्लॉयर पर्सपेक्टिव. दैट्स इट. एंड मैं आपको बताऊंगा जब भी मैं एक्सप्लेन करूंगा कॉन्सेप्ट, तो आई विल एक्सप्लेन यू इन विच एंगल आई एम जस्ट एक्सप्लेनिंग द कॉन्सेप्ट. ओके. So career development, it is those personal improvement that one undertake to achieve a personal career plan.
career development ensures that people with a proper qualification and experience are available when needed. So these are the two statements of different perception. First perception of is of individual, and the second statement gives us the idea about organizational perspective, employer perspective. So career development, when we see the definition in individual perspective, it is those personal improvement that one undertake to achieve personal career plan. Okay. So career development ensures that people with proper, so this organization required right people at right time at right place. Okay, so ये जो concept है ये career development से ही आएगा. Okay, and we are not hiring any staff from outside the organization. Okay, that is a part of talent management strategy. We are developing in-house staff. Career planning and career development is related to the in-house staff rather than that is linked with the the external employees you are hiring. Okay, in talent management. Okay, career and career planning. Now the actual concept gets start here. We have seen from last 5 slides. We are just get an overview of what is career management, what is career development, what is career, and what is career path. Now, actual career and career planning. So, what is career planning? Process where an individual sets a career goal and identifies means to achieve them. That is nothing but the strategy. You are setting the goal and you are identifying the means or the strategy how you can achieve it. Individual assessment of his her interest, ability, and goal. As I say, self-assessment is important when we talk about individual perception towards career planning. Okay, without self-assessment, you cannot set a career goal. अगर आप फ्रेंड ने मेरे वो प्रोफेशन लिया या वो गोल सेट किया इसलिए आपका करियर गोल आप सेट कर रहे हो तो यू आर ऑन अ रॉन्ग ट्रैक. ओके, सो बिफोर सेटिंग एनी करियर गोल यू नीड टू try do an individual assessment or self assessment, examining alternative career option. This is nothing but risk mitigation plan. Okay, if you get failure in your career, okay, that you choose prior, okay, so then what is the mitigation plan? How will you cope up or how will you get implement that change quickly? ठीक है, एजाइल भी होना जरूरी है. जैसे फॉर एग्जांपल इफ यू नॉट परफॉर्म वेल इन कॉर्पोरेट, व्हाट इज द अल्टरनेटिव स्ट्रेटेजी फॉर यू? ओके, अबाउट योर करियर ऑप्शन दैट यू नीड टू थिंक. ओके, बहुत सारे लोगों का कैसे होता है कि प्रोफेशनल करियर होता है और एक उनका पर्सनल करियर एक होता है. दैट इज द पैशनेट. कुकिंग में गुड है, ठीक है, और लॉट्स ऑफ पीपल जैसे अक्षय कुमार का आप देखोगे तो ही इज अ गुड एक्टर, बट ही इज ऑल्सो गुड कुक. ठीक है, तो कुकिंग भी अच्छा कर लेता है, तो वो उसका इंटरनल. तो क्या होता है कि ये पैशन जब आप डेवलप करते हो पैरेलली विद द प्रोफेशन, आपको छोड़ नहीं देना आपका पर्सनल पैशन, आपका जो पर्सनल इंटरेस्ट है. ओके, आई एग्री दैट आपको अपॉर्चुनिटी मिल गया डेस्टिनी की वजह से या आपके फेथ की वजह से आपको मिल गया करियर अपॉर्चुनिटी जिसमें आपको इंटरेस्ट नहीं था, बट वहां पे गुड पे है, आपका फाइनेंशियल सिक्योरिटी हो रहा है. ओके, सो फॉर दैट ओनली यू चूजन दैट प्रोफेशन, बट यू कैन कैरी ऑन विद दैट प्रोफेशन, बट पैरेलली यू नीड टू grow in your personal career also. That is your passion. You need to develop your passion, because कभी भी प्रोफेशनल करियर धोखा दे सकता है, बट आपका जो पैशन है वो आपको कभी धोखा नहीं दे सकता. Okay. So if I am good in photography and if I am teaching you, okay, अगर मुझे कॉलेज ने निकाल दिया जॉब से, मेरा अल्टरनेटिव क्या रहेगा करियर? तो आई कैन जस्ट स्टार्ट माय करियर इन फोटोग्राफी. तो दैट इज द एग्जामिनिंग अल्टरनेटिव करियर ऑप्शन. एस्टेब्लिशिंग पर्सनल करियर गोल, ये अभी मैंने आपको कहा था. देयर इज टू टाइप्स ऑफ करियर, दैट इज प्रोफेशनल करियर एंड पर्सनल करियर. सो यू नीड टू सेट अप टू करियर गोल्स. बट ऐसे लोग हैं जिनका पैशन एंड करियर एक ही है, पैशन एंड करियर एक ही है, तो ऐसे लोगों में है ना जो रिस्क फैक्टर है वो बहुत कम हो जाता है फेल्योर, क्योंकि उनका पैशन ही है. वो पैसे के लिए ज्वाइन नहीं हुए वहां पे, दे आर एंजॉयिंग देयर जॉब, तो वो कभी चेंज नहीं कर पाएंगे. वहां पे उनका अल्टरनेटिव जॉब ऑप्शन नहीं होगा. ट्राई टू अंडरस्टैंड द पीपल दोज हु आर पैशनेट,
about something, and if they are doing their career in that passion, okay, so in future, in throughout their career path, they don't have any alternative job, they don't want it, because they are living their passion. That is one part. Second part, So doctors, no, example can be doctors. no, example will be not a doctor. For example, I will give you, what do you want to become? Firstly tell me that. What is your dream job? बचपन से क्या सोच थी आपकी? So from beginning it was like to be a painter, then it kept on changing. ओके, पेंटर आप कंसिडर कीजिए, पेंटर, और आप एक वर्ल्ड के या आप इस कंट्री के बहुत बढ़िया पेंटर बन गए, पेंटिंग आपके है ना इंटरनेशनल गैलरीज में लगने लगे, आप बोलिए, तो आप सोचोगे कि दूसरा करियर ऑप्शन आपका रखना चाहिए, या Yes, आपका रिस्क फैक्टर आपका बहुत कम होगा ना कि आप इस करियर में फेल हो जाएंगे, या कोई भी एक्सटर्नल एनवायरमेंट फैक्टर इसको अफेक्ट करेगा। बिकॉज जो पैशनेट होता है अपने करियर में, या पैशन ही उसका करियर होता है, तो उसके लिए कुछ मायने नहीं रखता कि एक्सटर्नल मार्केट कंडीशन क्या है, या अप डाउन क्या चल रहा है शेयर मार्केट में, या कोरोना आ गया, पेंडेमिक नहीं, जो पैशनेट है वो अपनी जिंदगी जी लेता है। बट आई एम टॉकिंग अबाउट दोज पीपल जिनका पैशन अलग है और करियर अलग, प्रोफेशनल करियर अलग है, ठीक है, जो एक्सीडेंटली उनको अलग करियर मिल गया है, अलग प्रोफेशन मिल गया है, रादर देन द पैशन। सर मैं उनके लिए बोल रहा हूँ कि उनके लिए उनका प्रोफेशनल करियर का भी एक गोल रखना चाहिए और उनका पर्सनल करियर का भी एक गोल रखना चाहिए। बिकॉज कभी भी अगर आप फेलियर आप प्रोफेशनल करियर में पा लेते हो, तो यू कैन शिफ्ट योर प्रोफेशनल करियर टू योर पर्सनल करियर, दैट इज अ पैशन है। ओके, समझ में आ रहा है आपको? यस वंसिया, दीपाली? Yes, sir. Yeah, great. So developing a career path, then once you set that goals ना, then because ये इंडिविजुअल परसेप्शन है, वो खुद जानेंगे कि आपको कितना ये करना है, गोल सेट करना है, ठीक है। इफ दे आर पैशन ही करियर है, तो देयर इज नो नीड टू सेट अल्टरनेटिव गोल। इफ यू आर एक्सीडेंटली फॉल अंडर सम अल्टरनेटिव करियर, then you need to set a dual goal, that is your personal goal and that is your professional goal. So it will help you during your failure time. Developing your career path, then after setting the goal, then you need to set a career path कि how will you achieve that goal, और फिर आप strategy build करोगे by planning how to progress through the career path। ये तीन चीजें important है, setting the goal, identifying the career path and then planning how you can progress on that career path। समझ में आया आपको? ये तीन चीजें इंपॉर्टेंट है करियर प्लान। और बिफोर सेटिंग द गोल यू नीड टू डू सेल्फ असेसमेंट। आप ऐसे ही डायरेक्ट गोल सेट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। यू नीड टू डू द सेल्फ असेसमेंट, मार्केट रिसर्च, जिसमें आप करियर करना चाहते हैं उसमें क्या अवेलेबिलिटी है, व्हाट आर द स्कोप, वेदर यू कैन ग्रो और नॉट, ये सारी चीजें आपको प्रायर करनी है बिफोर सेटिंग द करियर। ओके, सो देयर आर टू टाइप्स ऑफ प्लानिंग, ऑर्गेनाइजेशन सेंटर करियर प्लानिंग एंड इंडिविजुअल सेंटर करियर प्लानिंग। ये मैं आपको बता रहा था, बताने की कोशिश कर रहा था इन प्रीवियस एग्जांपल, दैट इज टॉप टू बॉटम एंड बॉटम टू टॉप अप्रोच। ओके, so organization center career planning, that is focuses on job and on identifying career path that provides for the logical progression of the people between jobs in the organization, and individual center career planning focuses on the individual career rather than the organizational needs। तो ऑर्गेनाइजेशन टॉप डाउन अप्रोच में क्या करेगा, पहले ये फोकस करेगा एंड देन दे फोकस ऑन दिस। अगर वो बॉटम टू टॉप अप्रोच रखते हैं तो पहले ये फोकस करेंगे एंड देन दे गो फॉर द दिस। समझ में आ रहा है आपको मैं किस चीज के बारे में बात कर रहा था? Yes, sir. Yeah. So already we have discussed this slide. So organization and individual career planning perspective. Okay, let's see how we can make a midway, a common minimum program that both interest get match, or both requirement get fulfilled, according to organizational perspective also and according to individual perspective. So I want from someone from you that read this part. One part will be read by one student and the another one another. Who will read this part, organizational perspective?
So, organization perspective, identify future organizational staffing needs, plan career leaders, assess Ladder, individual. Okay, ladders. sorry, plan career ladders, assess individual potential and training needs, then match organizational needs to individual abilities, audit and develop a career system for the organization. Yes, this is the organization perspective. Now, what is the individual perspective? Identify personal abilities and interests, plan life and work goals, assess alternative paths inside and outside the organization, note changes in interest and goals as career and life changes. So a person career. So this is the professional career, mixture of your individual perception and organizational perception. अभी यहाँ पे मैं आपको ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर का कॉन्सेप्ट बताता हूँ. How the organization structure impacting career planning. If your organization is a bureaucratic structure, a well-structured organization, bureaucratic structure, in that organization focus is more in this organizational perspective rather than individual perspective. Am I right? Please read. You can read it and just tell me whether I am saying right or wrong. Yes, sir. Okay. When you talk about flat structure, the culture is very good in that organization. Take an example of Google, Facebook. Then there the priority is given to individual perspective. Finally, this individual perception, but the priority is set. Both perception are considered, but priority is given to individual perspective, and then the organization perspective is linked with the individual perspective. Only the priority get changed as the organization structure is getting changed. In a well culture, if you see in Tata, Google, Facebook, ये जितने भी MNCs है वो जो ग्रोथ जिनका ग्रोथ हुआ है because they think that the human resource as asset for their organization. So they think that as if the individual grow, automatically organization. Rather than their perception in a bureaucratic structure, what is the traditional approach? That if organizational grow, individual grow. यही है अप्रोच ट्रेडिशनल. अगर ऑर्गेनाइजेशन बढ़ेगा तो इंडिविजुअल जो एम्प्लॉइज है उनका ग्रोथ होगा. यही ट्रेडिशनल अप्रोच है. मोस्ट ऑफ द कंपनीज यही अप्रोच फॉलो करते हैं. ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर फोकस ज्यादा होता है रादर देन इंडिविजुअल एम्प्लॉय. यस सर. ओके. बट यहाँ पे ना आजकल के एजाइल एनवायरनमेंट में बुका वर्ल्ड जो मैं बोलता हूँ कॉन्सेप्ट, व्हेन वी टॉक अबाउट बुका और एजाइल एनवायरनमेंट, हियर दिस अप्रोच गेट फेल्स. Because, as I said, human being is a complex creature, a structure. Human को अगर आपको मैनेज करना है आपके हिसाब से, then you need to firstly understand their individual perception. उनका साइकोलॉजी आपको समझना चाहिए. उनके नीड, पर्सनल नीड आपको हाईलाइट करने चाहिए rather than your organizational need. Because organization का definition ही है a group of people comes together for fulfilling a common objective. That group is called as an organization. So organization का जो अस्तित्व है या उसका जो प्रेजेंस है, ये इंडिविजुअल की वजह से ही है. अगर इंडिविजुअल लोग नहीं आएंगे ग्रुप में, वो वर्क नहीं करेंगे तो ऑर्गेनाइजेशन रहेगा ही नहीं. ठीक है. तो आप अगर देखेंगे जितने भी जनरल मोटर्स है, जितने भी जनरल इलेक्ट्रिकल्स आई थिंक, ओके, ये जितने भी बड़े बड़े कंपनीज हैं, इस कंपनी में जो कल्चर है, दे आर वेरी कल्चरली साउंड. व्हाई दे आर कल्चरली साउंड? व्हेन वी से कल्चर इज वेरी गुड इन दैट ऑर्गेनाइजेशन, व्हेन दैट ऑर्गेनाइजेशन और दैट मैनेजमेंट फोकस टू ईच एंड एवरी एम्प्लॉय, देयर इंडिविजुअल परसेप्शन, दे रिस्पेक्ट एवरी एम्प्लॉय. They give the priority to the individual interest. They believe that if we contribute in individual development, automatically the individual will contribute to the organization. समझ में आया ये philosophy? Yes sir. That is a philosophical thought. ये आपको as a manager, future executives, ये आपको समझ में आना चाहिए. What is your perception? You need to build that perception in your mind. रादर देन अगर जो आप अभी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हो, आपका परसेप्शन ये बना हुआ है
स्ट्रक्चर्ड परसेप्शन कि आपको नीड असेसमेंट करना है, करियर लैडर बनाना है, इंडिविजुअल पोटेंशियल ट्रेनिंग नीड ये फाइंड आउट करना है, दैट इज अ फिक्स्ड स्ट्रक्चर, फिक्स्ड स्टेप, जो हम प्रोसेस बोलते हैं ना, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट प्रोसेस, परफॉर्मेंस मैनेजमेंट प्रोसेस, करियर प्लानिंग प्रोसेस, एक फिक्स प्रोसेस होता है ऑर्गेनाइजेशन कॉन्टेक्स्ट में, और हर एक एम्प्लॉय को क्या किया जाता है, उसी प्रोसेस में रख के, उसी टेम्पलेट में रख के उसका मेजरमेंट किया जाता है। ऐसे थोड़ी होगा। आप सोच लो, अगर यूनिफॉर्म नॉर्मली कैसे होता है कि अगर कोई भी ऑर्गेनाइजेशन का एम्प्लॉय है, अगर आप सोचिए आपको यूनिफॉर्म बना के लेना है सारे एम्प्लॉयज के, तो आप थोड़ी एक एम्प्लॉय का पूरा वो मेजरमेंट लेके जो उसका परचेस करोगे एक ही मेजरमेंट का, तो जितने भी यूनिफॉर्म्स हैं एक ही परचेस नहीं कर सकते ना। व्हाई? दैट इज अ कॉमन सेंस। व्हाई यू कैन नॉट परचेस वन मेजरमेंट क्लॉथ और यूनिफॉर्म फॉर एवरी एम्प्लॉय? बिकॉज everyone measurement is different, everyone's size, everyone structure is different, so you need to customize as per your employees need or their measurements. It is same when you are building any career planning thing. You need to focus on individual perspective first. If your organization wants a good culture, if they want to grow very fast, okay, and then they go towards the organizational perspective. अभी क्लियरिटी आ गया कि आपको बॉटम टू टॉप अप्रोच सेलेक्ट करना है या टॉप टू डाउन अप्रोच सेलेक्ट करना है? नाउ इट्स इजी टू गिव द आंसर। यस, टेल मी, अभी क्लियरिटी मिल गया आपको? सनी? Yes, sir. You got the Yes, clarity? sir. ठीक है। So there is not a fixed answer. It depend upon organization structure या ऑर्गेनाइजेशन टॉप लेवल मैनेजमेंट, उनको क्या स्ट्रेटेजी अडॉप्ट करना है फॉर देयर करियर प्लानिंग ऑफ देयर एम्प्लॉयज। ओके, प्रोसेस ऑफ करियर प्लानिंग ये मैंने पहले से ही आपको बताया, एक बार फिर से उसको गो थ्रू करते हैं। आइडेंटिफिकेशन ऑफ इंडिविजुअल नीड एंड एस्पिरेशन, ये बॉटम अप अप्रोच है। इफ यू रीड दिस ना, दैट इज नथिंग अ बॉटम अप अप्रोच। मैं यहाँ पे ये नहीं कर रहा कि फ्रेमिंग द विजन एंड मिशन ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन एंड देन build the strategy। अगर आप देखेंगे ये bottom up approach है। Identification of individual need and aspiration, identification of organization need and objective, assessment of individual strength and weakness, placement on career path, review of career। Got it? समझ में Yes, आया sir. ये बात? ओके, तो आप जितना भी अभी तक आपने पढ़ा है उसको रिलेट कीजिए इस प्रोसेस के साथ, तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। एंड इफ यू हैव एनी डाउट, कंफ्यूजन, यू कैन आस्क मी। कैन आई गो ahead? Yes, sir. Okay. Sorry. So individual career planning component, which components plays an important role? First is self assessment। अगर आपको इंडिविजुअल लेवल पे करियर प्लान करना है तो पहले क्या क्या कंपोनेंट्स रहेंगे? एक तो सेल्फ असेसमेंट रहेगा, फीडबैक ऑन रियलिटी। ये कब आएगा? व्हेन यू डू सम रिसर्च, मार्केट रिसर्च। ठीक है, आप जब तक आप मार्केट रिसर्च नहीं करोगे एंड देन यू नीड टू डू द सेल्फ असेसमेंट एंड वॉट एवर द गैप दैट कम्स इन द नोटिस, ओके, दैट इज नथिंग बट द फीडबैक ऑन द रियलिटी। आप सिर्फ सेल्फ असेसमेंट करोगे, या आई एम गुड बट आई एम नॉट डूइंग एनी कंपैरेटिव एनालिसिस विद द मार्केट कि मार्केट में क्या पोटेंशियल है। अगर मैं बोलूंगा कि आई एम अ जावा एक्सपर्ट, जावा प्रोग्रामिंग एक्सपर्ट, बट what technology is there in market? Firstly, you need to just check it out. Yes, I am an expert in Java, but is there any new programming languages occupying the market? You need to just check it out. So self-assessment alone is not sufficient. You need to do the market research related to that position, related to that career, and then you need to do the comparative analysis, find the gap. That is nothing but a feedback on reality. And at last, setting of a career goal. So before self-assessment, you need to do the market research, do the self-assessment, find the gap, get the feedback on reality, and then set a career goal. समझ में आया, सनी? Yes, sir. So this is a normal sample career development form that every organization, एक sample है, ये change होते रहता है as per the organization requirement,
अगर आप देखेंगे यहाँ पे थोड़ा मैं इसको बड़ा कर देता हूँ. ओके, employee career development plan, employee name, position, manager, department, date of appraisal, what is the next logical step, that is a succession planning. Okay, up for this employee, and when do you think he or she will be ready for it. Okay, probable next job, after 3 years, after 5 years, after 8 years. Okay, when ready, now, 6 months, 1 year, 2 years. What is the highest probable promotion within 5 years? What does this employee need to prepare for promotion? KSA approach, that is knowledge, skill and training, management training. Okay, so depending upon the position, okay, and depending upon the requirement, okay, कितना आप कितने दिनों में आपको उस एम्प्लॉय को चाहिए या उस पोजीशन को फुलफिल करना है या फिल करना है, उसके हिसाब से you set the priority, and then you work on this interventions, this part, that is क्या क्या नॉलेज है, क्या एक्शन प्लान रहेगा. If I want Android come, some developers, और अगर मैं मैनेजमेंट अप्रोच से कहूंगा कि मुझे ऐसा एक बंदा चाहिए जिसको फाइनेंस भी नॉलेज हो, HR भी नॉलेज हो और IT का भी नॉलेज हो, ये तीनों भी नॉलेज चाहिए. बट मेरे एग्जिस्टिंग जितने भी मैंने टैलेंट मैनेजमेंट के लिए या सक्सेशन प्लानिंग के लिए मैंने 10 एम्प्लॉयज को चुना है, उनमें सिर्फ है ना 2 स्किल सेट या 2 कॉम्पिटेंसीज के मैक्सिमम एम्प्लॉयज हैं. some people are good in IT and finance, some people good in IT and HR. Okay, but I'm not getting a combination of these three knowledge. तो इसके लिए मेरा एक्शन प्लान क्या होगा, which type of training I want to give. Then I want to design a curriculum. I need to design a training plan कि मैं इसको ट्रेन कैसे करूँ. फिर स्किल ट्रेनिंग देना पड़ेगा या फंक्शनल ट्रेनिंग या आपका हम बोलते हैं ना मैनेजमेंट ट्रेनिंग देना पड़ेगा. देयर आर 2 टाइप्स ऑफ ट्रेनिंग, स्किल बेस्ड ट्रेनिंग एंड द मैनेजमेंट ट्रेनिंग. तो स्किल बेस्ड ट्रेनिंग कैसे रहेगी या मैनेजमेंट ट्रेनिंग कैसे रहेगी, दैट यू लर्न इन द टाइप्स ऑफ ट्रेनिंग इन HR सब्जेक्ट. ठीक है, तो उसके हिसाब से आपका प्लान ऑफ एक्शन रहेगा. सो दिस इज द बेसिक एम्प्लॉय करियर डेवलपमेंट फॉर्म. समझ में आया ये सारे फील्ड्स करियर डेवलपमेंट प्लान के क्या क्या है इसमें? यस सर. ये कस्टमाइज होते हैं एज पर द रिक्वायरमेंट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. इंडिविजुअल करियर चॉइस, हाउ इंडिविजुअल सेलेक्ट द करियर. और ये आपने भी बहुत बार किया होगा, बहुत बार किया होगा, व्हेन यू शिफ्ट फ्रॉम वन जॉब टू अनदर जॉब और at the starting of your career. Firstly, the interest plays the important role. Self image, और ये सेल्फ इमेज आपकी एक दिन में या एक साल में नहीं बनी. आपकी ये सेल्फ इमेज ये बचपन से बनी है. आपने कंपेयर किया, आपके बचपन में जो एक्सपीरियंस हुआ है, जिस एनवायरनमेंट में आप बड़े हुए हो, उस एनवायरनमेंट का इम्पैक्ट आपके सेल्फ इमेज में होता है. What you see when you look into the mirror, which profession you see that fit to you. Okay, that is nothing but the self image, what you think about yourself, and then the personality. एग्जाम्पल के लिए मैं बोलता हूं कि बचपन से किसी XYZ पर्सन को लगता है कि वो आर्मी का ऑफिसर बने. ओके, उसका इंटरेस्ट है आर्मी का ऑफिसर बनना. वो बचपन से है ना एक इमेज क्रिएट करते हुए आ रहा है. मिरर में देखता है तब तो 3 स्टार देखता है अपने कंधों के ऊपर. वो देखता है वो यूनिफॉर्म आर्मी वाला. बट उसका पर्सनैलिटी मैटर करता है. उसका पर्सनैलिटी इज नॉट सुटेबल टू दैट पोस्ट, दैट प्रोफेशन. यहाँ पे वो लैक करता है. या सोशल बैकग्राउंड इज नथिंग बट हमारे यहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन कास्ट बेस्ड, रिलीजन बेस्ड बहुत सारे होते हैं. तो सोशल बैकग्राउंड है या नहीं? सोशल बैकग्राउंड इज नथिंग बट द एनवायरमेंट, फैमिली एनवायरनमेंट, और आपका जो फ्रेंड सर्कल होता है या आपका स्कूल में होता है या आपका इर्द गिर्द जो एनवायरनमेंट होता है, किस में पले बड़े, वो डिसाइड करता है आपके करियर चॉइस. तो बहुत बार ऐसा होता है कि जैसे मैंने कहा कि खुश नसीब होते हैं जो लोग जो पैशनेट होते हैं और वो पैशन में ही उनका करियर होता है. बिकॉज लॉट्स ऑफ फैक्टर्स आर इम्पैक्टिंग in career choice. Do you agree on this? जिनका पैशन उनका करियर नहीं है वो एग्री करते हैं इस बात के ऊपर? यस.
यस गाइस, एग्री करते हो आप? Yes, Yes, sir. sir. Yes, Do you sir. agree? हाँ, तो यही प्रॉब्लम है कि करियर चॉइस में है ना, इंडिविजुअल ओपिनियन मैटर नहीं करता, बहुत सारे एक्सटर्नल फैक्टर्स भी इम्पैक्ट करते हैं, जिसकी वजह से है ना आप आपका पैशन करियर में ट्रांसफॉर्म नहीं कर सकते। तो ये सारे चॉइस, ये सारे फैक्टर्स हैं। नेक्स्ट, ये जनरल करियर पीरियड है, ये आप सबको पता ही है, बट फिर भी मैं बताता हूँ। दैट इज एज ग्रुप, अर्ली करियर, मिड करियर 30 to 40, लेट करियर 40 to 50 एंड करियर एंड, दैट इज द रिटायरमेंट एज। तो नीड एंड कंसर्न्स, मॉस्लो थ्योरी में, मॉस्लो पिरामिड, आपको मॉस्लो थ्योरी पता है ना? नीड Yes, sir. Yes, असेसमेंट, sir. ओके। सो उसमें भी बहुत परफेक्टली बताया गया है कि हर एक का नीड कैसा है, अलग अलग लेवल। एट इनिशियल स्टेज ऑफ करियर क्या नीड होता है? बेसिक नीड होता है, फूड, शेल्टर, ओके, दैट इज द बेसिक नीड, एंड आफ्टर दैट ऑटोमेटिकली नीड गेट शिफ्ट। then protection, security feelings comes. After that, self, or at the top, that is self actualization. थर्ड स्टेप पे आएगा आपका सेल्फ स्टेम। आपको मिड करियर में या लेट करियर में आपको फाइनेंशियल नीड की जरूरत नहीं है। यहाँ पे आपको क्या चाहिए? यहाँ पे आपको रिस्पेक्ट चाहिए, ठीक है? अगर आपको पैसे बहुत दे रहे बट आपको रिस्पेक्ट नहीं है उस ऑर्गेनाइजेशन में, तो यू कैन लीव इट। मोस्ट ऑफ द कैंडिडेट लीव दैट ऑर्गेनाइजेशन because as the age grow, your like dislike get change. So in early career, what is the need? Identifying the interest, exploring several jobs, concerns, external reward, acquiring more capabilities, यहाँ पे एनर्जी ज्यादा होती है। मिड करियर, एडवांसिंग इन करियर लाइफस्टाइल में लिमिट, ऑप्शन, ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज, कंसर्न, वैल्यू, कंट्रीब्यूशन, इंटीग्रिटी, वेलबींग। तो यहाँ पे सेटलमेंट की स्टेज होती है, यू गेट सेटल्ड इन द करियर। Late career, need updating skill, individual is settled, individual is leader whose opinions are valued। यहाँ पे आप है ना मेंटरिंग के रोल में चले जाते हैं, कंसल्टिंग के रोल में, दैट इज मेंटरिंग, डिसएंगेजिंग, ऑर्गेनाइजेशनल कंटिन्यूअस। यहाँ पे आप है ना एक्सपीरियंस खासा कमा लेते हो, ओके, 20-25 ईयर्स का एक्सपीरियंस हो जाता है आपका, एंड यू नो आपका जो पोजीशन होता है करियर पाथ में, आप टॉप लेवल पे भी होते हो, मिड लेवल पे भी होते हो, डिपेंडिंग अपॉन योर प्रमोशंस, और देन एंड यू बिकम अ मेंटर। and at the career end, needs, your need is planning for retirement, examining non-work interest, and the concern is retirement, part-time employment। वहां पे आपको पार्ट टाइम एम्प्लॉयमेंट इज ऑप्शन वन, ऑप्शनल। if you not achieved your financial freedom at the early age, late careers, okay, then you need to think about part time employment। यहाँ पे भी फिर आपको गोल सेट करना पड़ेगा, आपको करियर जॉब। यहाँ पे करियर एंड नहीं होगा, फिर आपका यहाँ पे पार्शियल करियर चालू हो जाएगा। if you not succeeded in your financial freedom, and if you get succeeded in financial freedom, आपने properly investment करके रखे हैं, and you are free, financially free, then there is no need of part time employment, then retirement enjoyment you know। समझ में आ रहा है आपको ये? yes guys, Yes, sir. please quickly reply। Yes, sir. Yeah. So in next slide I'm going to show you some interesting thing, please be patient। अभी ध्यान से सुनिए, मैं 3 वीडियोस आपको सुनाऊंगा, and I want your conclusion। ये ग्रुप डिस्कशन टाइप सेशन होगा 15 मिनट का, तो प्लीज फोकस व्हाट आई एम सेइंग, एंड देन विल स्टार्ट, ओके? तो आप ध्यान से वीडियो सुनिए, आप मुझे बताइए आपको ऑडियो सुनाई दे रहा है या नहीं दे रहा? व्हाट यू सी, आप क्या देख पा रहे हो? आप पहले बताइए स्लाइड के ऊपर आप क्या देख पा रहे हो? So, Dr. A.P. Shabir Kalam, yeah. Okay. Carefully watch the video. Everyone is there in connection? Yes, sir. Yeah. So I'm just starting the video. Please listen carefully one by one video, and then I come back to you. Okay.
1979. 1979. यस, पहले आप मुझे बताइए, ऑडियो सुनाई दे रहा है वीडियो का? हनी? 29. SLV-3 satellite launch vehicle. I was the project director, mission director. My mission is to put the satellite in orbit. Thousands of people worked nearly 10 years. I reached the Sri Hariputra, and it's the launch pad. Countdown was going on. T minus 4 minutes, T minus 5 Your minutes, phone is not T there. minus 1 minute, T minus 40 seconds. Computer put a hold. Don't launch it. Computer says don't launch it. I am the mission director. I have to take We decision. couldn't see that we are standing. There are 6 experts. Yes. They saw computer database coming in at screen, and they see the pictures in the screen. They said there's a problem. The problem is there's a leakage in the system, in the control system. But immediately calculation, no problem. We have got sufficient fuel and oxidation for control system. Is control the rocket to the required altitude, and we can go ahead. Now, of course, my expert's view, but I took a decision. Problem is mine. Finally, I took a decision. I bypassed the computer and launched the system. First stage worked in a 4-stage rocket, and second stage got mad. It went to spin. Instead of putting the satellite in the orbit, it put in the Bay of Bengal. 1979, it was a failure. It was a failure. First time I experienced my failure. How do you manage the failure? Success I can manage. So at that time, a great man, a great leader, also Satish Dhawan. He comes to me, I'm very tired working nearly for months. Picks me up, come, let him go for a press conference. Press is like this, number of people go to press. Photo this and that, all the gadgets are there. I was very frightened, I will be the culprit. I'm the project mission director. What Satish Dhawan said, chairman of Indian Space Research Organization, dear friends, we are afraid today. This is the first time I will do all the success, all the failure is I want to support my technologists and scientists and staff. So that next year they have. So we took the whole thing system. And then India asked you put the Bay of Bengal so we grow. You have put it. I said a lot of criticism. We received the criticism. We assured them in a year we will succeed with our team. It's a very big team. Next year, here only interesting happened. Next year, July 18, 1980, when we succeeded, Professor Dhawan said, you go and conduct the press conference. So you follow. What it means? It means when the failure occurs, the leader trips it up. When the success came, it used its teeth. That's the first. यस गाइस, आपने देखा वीडियो, ऑडियो ठीक था? Yes, sir. Yeah. So I'm just starting with our next video. Please look and write your opinions on that your writing pad. Then we'll have a short discussion on this video. The son of a village school teacher, Dhirubhai Ambani was born on a cold wintry morning. His aunt named him Dheeraj Lal, the patient one. But Dheeraj Lal was anything but that. Dhirubhai's penchant for business came to the fore very early in life, when as a schoolboy he retailed oil to support his family. After his matriculation, family pressure compelled him to go to Aden, Yemen, and take up a job as a clerk at a Bassi and Company. In 1955, he got married to Kokila Ben, and in 1957, they were blessed with their first child, Mukesh. When Yemen became independent, Dhirubhai chose to return home.
He took up a 500 square feet space on rent at the wholesale market district at Masjid Bandar and set up his first office in India, Reliance Commercial Corporation. And with Chamak Yarn, he struck gold. Soon he progressed from yarn trading to textiles and set up his first textile mill at Naroda. With this, a brand was born, Vimal. He was all set to change his fortune and that of India. With no one ready to help him, he turned to the public at large. His initial public offering of shares in 1977 was oversubscribed 7 times. It heralded the equity cult in India. Dhirubhai did what any good businessman would do: expand. In 1980, he set up a polyester filament yarn plant at Patalganga. In 1986, a paralytic stroke came as an impediment. But in a year's time, he defied all medical logic to be back on his feet, inspiring people from all walks of life. And soon in 1991, he set up a mega petrochemical complex at Hazira. Screened in 1999, Jamnagar was the jewel in his crown. It became the world's largest grassroots refinery. KGD6 marked an entry into deep sea energy. I will make the price of a phone call less than that of a postcard. This pledge led to a telecom revolution. Karlo Duniya ko Teeme. And the world at large noted and applauded the man. The Dean's Medal from the Wharton School, the Lifetime Achievement Award from the Economic Times, the Indian Entrepreneur of the 20th Century Award from FICCI, the BMC Civic Reception and Citation, the Man of the Century Award by the Governor of Maharashtra. In a span of 1 generation, Dhirubhai proved if you can dream it, you can do it. And the legacy continues. Yes, how is the video? Francia? Yes, sir. How is the videos? Both videos? You are gaining Both. some insight about the concept that you are learning? Yes, sir. Yeah. Third video that I'm playing, please watch carefully, and then we'll have a quick discussion. Growing businesses need a hosting solution that is powerful yet easy to manage. Let's look at how. संघर्ष है जीवन इसे जब तक जीवन है तब तक संघर्ष है लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती कोशिश करने वाले कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती कोशिश करने वाले Yes. So after watching these 3 inspirational videos, I want your opinion. What you learned. Just a minute. लेक्चर मध्ये नंतर बोलतोय. Yes. Yes. What you learned from these 3 videos?
what type of inspiration that you're taking when you are just thinking about career planning, individual career planning. Specifically, these videos are related to the individual career planning, how the people succeeded, okay, after get lot of failures in their life. So all three videos ideally represented it. It is easier when you are in when you are achieving success back to back on a consistency level, or you have been receiving success. When we don't know when the failure attacks, or when we come across a failure, how to uh, like uh, uh, like pass through it, or Bounce how back, to, bounce back. yeah, bounce back, yeah, how to come back, how to deal with it. So yes, all the three videos ideally were related to that only. With Dhirubhai Ambani also, there was this instance wherein there were nobody, like all the industrial what do you say, kings, or No yeah, investors. there were no investors only. So wherein he then went to common people, public, so wherein he achieved support from his, like the outsiders, rather than the industrial team players. So it's only the all the three videos completely represented. It's easier, when you achieve a success, what to do, but when you come across a failure, you don't know what to do. So that is nothing but how you manage your failure in your career. How you manage. That's Yes. the important question. Because most of the time, with the destiny, with your faith, you are getting lots of opportunities. But एक ऐसा टाइम फ्रेम आता है जहाँ पे है ना डेस्टिनी आपको छोड़ देती है अकेले फॉर योर टेस्टिंग। आपको वहां पे बाउंस बैक करना है, आपको वहां पे प्रूव करना है, एंड दैट यू कैन प्रूव थ्रू योर इफेक्टिव करियर मैनेजमेंट प्लान। What do you want to become? You want to become an entrepreneur? You want to become a great scientist? Or whether you want to become a superstar? That you need to dream. You need to live that dream. You need to put efforts. You do not think that I want to sleep at night. Okay, 24 by 7, that is a work for you then. That is a passion. When you convert that passion into your career, then you become a superstar, a great president, or a great entrepreneur, or the businessman of the century. Yes, Dipali, what do you think? Sunny, please put your thought. Yes, so as per first video of APJ Abdul Kalam, Yes. it's what I understood is when there is failure, just take the onus on leader should take the onus, and when there is success, you should give credit to the team. When you take the onus on you for the failure, the team works hard for the success, Yes. and then you'll be able to achieve the success. In Dhirubhai Ambani's video, what I got the insight is you should dream to achieve your goal. When you dream, you achieve the success. Yes. In Amitabh Bachchan's video, it's even when you are fail, you shouldn't stop at that moment. You should work hard to get successful or to achieve your target in life. Alternative career option. When Amitabh fails in ABC company, at that time he just go towards the filmmaker, okay, for alternate career. ठीक है, तो उन्होंने बिजनेसमैन एज उनका जो पैशन था वो उन्होंने ड्रीम किया था, एंड आफ्टर सम getting some money from his profession, he come into the business, but the thing is that he suffer with loss. बट वहां पे वो लॉस जब उनको मिला, देन ही जस्ट एक्सेप्टेड दैट ट्रूथ दैट rather his dream is to become a businessman, but his personality, his competency not suits to that profession. So he was made for for a film. उन्होंने ये सोचा कि वो बने हैं
इसलिए बने हैं, सुपरस्टार बनने के लिए बने हैं, और उन्होंने पूरा उनका पोटेंशियल, उनका कॉम्पिटेंस, अगर आप देखेंगे उनके कुछ मूवीज अगर हिट हुए होंगे 90s में, बट 90s के बाद उनका जो एक्चुअल करियर है, सेकेंड स्लॉट, उनको सेकेंड इनिंग हम बोलेंगे 2000 के बाद, जब कौन बनेगा करोड़पति 98 97 आई थिंक उस समय चालू हुआ था, तब से उनका सेकेंड इनिंग चालू हुआ। नाउ ही इज अ सुपरस्टार। एपीजे कलाम जो थे सर, उनका जो एक्सप्लेनेशन था कि ऑर्गेनाइजेशन में हाउ ऑर्गेनाइजेशन लुक टुवर्ड्स देयर एम्प्लॉइज, वेदर दे फील दे हैव दैट स्ट्रैटेजी कि अगर वो किसी प्रोजेक्ट में फेल भी हो जाते हैं ऑर्गेनाइजेशन, तभी वो उस फेल्योर का रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद पे लेंगे और लोगों को डेवलप करके, मोटिवेट करके, उनका कॉम्पिटेंसीज ऐड और अपग्रेड करके उनको वो सक्सेस दिलाने की कोशिश करेंगे या क्या करेंगे। दैट इज द कंप्लीट ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रेटेजी टुवर्ड्स करियर डेवलपमेंट, और हाउ दे लुक टुवर्ड्स एम्प्लॉय डेवलपमेंट, career rather than career development, how they develop looking towards employee development. So this is the complete story of this slide. Yes, Sunny, do you agree with this both statement what the Dipali and Mencia said? Yes, sir. Yes, right. So next, benefit of career planning in both way, individual employee, explicit career path, focus self development, increase productivity. Organization perspective, assured availability of talent, attracting and retaining talent, promoting organizational image, that is employer brand, EVP. Okay, if your employees are satisfied, okay, and retaining ratio is more, retention strategy is good, effective in your organization, then automatically that will impact on EVP. And you know that if employer brand is good in market, then automatically you can attract any talented people within the market or that labor market. Method of career planning, communication, counseling, career planning workshop, self development material, assessment program. तो ये सारे चीजें मेथड्स है करियर प्लानिंग की। करियर प्लानिंग आप कैसे करोगे इन ऑर्गेनाइजेशन पॉइंट ऑफ व्यू? यू विल कम्युनिकेट with the employee, counsel them, set a mutual career development plan which benefits to organization as well as his individual. Career planning workshop, अगर उसको self assessment, if he is not able to do the self assessment, then you send him for career planning workshop where he can learn lots of practical approaches, how he can explore himself, his hidden competencies, that employee's hidden potential, and then through some self learning materials, like अभी जितने भी self learning material है, जैसे जैसे मैंने आपको अभी बहुत सारे कंटेंट्स आपके गूगल क्लासरूम पे डाले थे, that is self development, self learning material. Here there is self development, how you can develop yourself. So contexts are different, okay, but the approach is same, method is same. Self development material matlab you need to just read that development like autobiography or any as you saw the some clips, inspirational clips through which you take some motivation, how you can develop that competencies. You see, you just imagine the dream कि वो लोग पहुंच सकते हैं तो मैं क्यों नहीं पहुंच सकता। उनके दौर में तो वो आईटी टेक्नोलॉजी नहीं था, इंफॉर्मेशन अवेलेबिलिटी नहीं था, फिर भी धीरूभाई अंबानी ने इतना एम्पायर बड़ा खड़ा कर दिया। हाउ ही आर एबल टू मेक दैट, दैट इज इम्पोर्टेंट। मेथड ऑफ करियर प्लानिंग ये मैंने आपको बताया, आई विल जस्ट गो थ्रू इट। करियर डेवलपमेंट प्रोग्राम, करियर वर्कशॉप दैट यूज वोकेशनल गाइडेंस टूल इंक्लूडिंग अ कंप्यूटराइज्ड स्किल असेसमेंट प्रोग्राम एंड अदर करियर गैप एनालिसिस टूल टू हेल्प एम्प्लॉय आइडेंटिफाई करियर related skills and development needs they possesses. Next, career oriented appraisals provide the ideal occasion to link employee performance, career interest and development needs into a coherent career plan. Okay, motivation part. Okay, how you can connect with development with the performance or the appraisal thing. So that will get the motivation. Old paradigm and new paradigm. How is career development today different from the past? Traditional organization and the new approach to the career development. Can anybody read it? Sunny, can you read it? Old paradigm. Career is one organization. In new paradigm, career spent is several organizations.
Here relation contract, transactional contract, then movement through hierarchical advancement or intra-organizational mobility, movement through various organizations for advancement, then career planning is taken up by the firm. Individual is totally responsible for career planning. Okay. So if you see old paradigm career in one organization, अगर आप 70s 80s में या आपके ग्रैंडफादर को या आपके फादर को भी आप पूछोगे, ठीक है, कि पापा आपने कितने ऑर्गेनाइजेशन में काम किया, वो बोलेंगे कि ये क्या क्वेश्चन है क्या पूछने का, आई वर्क फॉर टाटा, आई वर्क फॉर XYZ फर्म, एयर इंडिया के लिए मैंने काम किया। तो आप बोलोगे सिर्फ एक ही ऑर्गेनाइजेशन? यस। So that is nothing but करियर सिर्फ एक ऑर्गेनाइजेशन तक ही सीमित था 90s तक, 2000 तक, जब तक आईटी रिवॉल्यूशन, ग्लोबलाइजेशन जब तक नहीं हुआ था। एक ऑर्गेनाइजेशन के साथ ज्वाइन होना और एक ऑर्गेनाइजेशन के साथ रिटायर होना। न्यू पैराडिगम में अगर आप देखेंगे तो सनी, कैन यू जस्ट टेल मी, इट्स अ पर्सनल, इट्स योर ऑप्शनल चॉइस, पर्सनल चॉइस वेदर यू वांट टू शेयर विद अस और नॉट। हाउ मेनी कंपनी यू स्विच ओवर टिल नाउ? कितने? Sir, two. Two. Yes, Vencia, you want to share with us? How many company you share the switch? Sir, profession wise, two. This is my second organization, sir. Dipali? So 3. 3. Okay, my experience, I switch eight organization. I work for IBM, I work for Tata, I work for Global Step, I work for Cisco. Okay, in academics, this is my second. In corporate, I switch over 5 to 6 organizations in my 7 to 8 years career. तो हर 2 साल में मैं switch करता था. The reason is that the growth opportunity, or I'm not feel that the proper recognition is given, or I'm not just looking towards organization that मेरा growth हो रहा है उस organization. So this is nothing but the new paradigm, career spent in several organizations. That is a trend nowadays. Relational contract, जो contract था organization के साथ, ये एक emotional contract था. और न्यू पैराडिगम में ये ट्रांजैक्शनल है, प्रॉफिट एंड लॉस का है. इफ यू प्रोवाइड मी द ग्रोथ, आई विल वर्क विथ यू. इफ यू डोंट प्रोवाइड अ ग्रोथ अपॉर्चुनिटी, देन आई विल नॉट वर्क विथ यू, बिकॉज एम्पल अपॉर्चुनिटीज आर देयर इन द ग्लोब. आई कैन स्विच ओवर टू एनीवन. दिस इज ड्यू टू द ग्लोबलाइजेशन. यहाँ पे ओल्ड पैराडिगम, मूवमेंट थ्रू हायरार्किकल एडवांसमेंट और इंट्रा ऑर्गेनाइजेशनल मोबिलिटी. यहाँ पे एक ही ऑर्गेनाइजेशन में एक तो अपवर्ड जा सकते हो आप, या वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल, या एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट आप स्विच हो सकते हैं. बट यहाँ पे मूवमेंट थ्रू वेरियस ऑर्गेनाइजेशन. एज आई मूव फ्रॉम वन ऑर्गेनाइजेशन टू अनदर ऑर्गेनाइजेशन, 8 ऑर्गेनाइजेशन एक्सपीरियंस आई हैव. डिफरेंट पब्लिक सेक्टर, सर्विस, गवर्नमेंट, private sector. I work for public sector organization, I work for private sector organization, I work for semi-government organization. तो तीनों भी organization के साथ experience है. I work in IT domain, I work in HR domain, I work with top level management. Okay, I work in a legal law firm. अभी जो मैं consult कर रहा हूँ law firm के लिए, in corporate laws. तो ये मल्टी डायमेंशन क्यों आया, ये मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच कैसे आया? दैट इज द करंट ट्रेंड. करियर प्लानिंग इज टेकन अप बाय द फर्म. ये अप्रोच था कि होल एंड सोल जो फादर है और एम्प्लॉयज के, वो ऑर्गेनाइजेशन, जो ऑर्गेनाइजेशन बोलेगा वैसे ही होगा. नाउ इंडिविजुअल हैव द कंप्लीट रेस्पॉन्सिबिलिटी. तो आपके ऊपर पूरा रेस्पॉन्सिबिलिटी करियर प्लानिंग. No one is taking care of your career until and unless you think about your career. ठीक है, समझ में आ रहा है आपको? What is the old paradigm and new paradigm? Yes, sir. Yeah, great. Is there any question? कुछ questions आ रहे हैं मन में? Yeah, all is clear. No, sir, no question. So factor influencing this change. What are the factors which influence this change? Why the organization or this approach get changed? The reason is that employment shift, organizational change due to the technology transformation, technology and resources,
Changes in organization structure. Previous, the bureaucratic structure is there, but now the employee-centric organizations, are growing fast. New organization principles. That is employee-centric. Human resource is an asset for the organization. This shift comes from last 2 decades. Individual change. Every individual, the latest generation, their attitude and value. If you see the 90s people, जो उनके values थे, उनका जो culture था, that is something different. Now the culture is something. Though the organization retention strategy is a challenging process nowadays in the organization. How you can retain the current generation in the organization? They don't want to stay in one organization more than two years. 2 साल तक वो max to max रहेंगे because they want a change, quick change. They want challenge. They want some challenging task to perform. उनको वो security नहीं चाहिए, financial security या job security. They don't want. They take the risk. And finally, global competition. The big companies are there in India. Domino's, KFC, then your Accenture, KPMG. The big companies are there. So they are just contributing. Okay. They are providing employment opportunities. That's what organization can do. Create how they can build a career plan strategy. So create an environment of continuous learning. That is a learning organization characteristics. Training and development, support employees joining professional groups, provide opportunities for self-assessment and introspection, benchmarking employee skills and competencies against those needed by the company or job market, in-house or outsourced career centers, that is assessment center or development center. That is the concept that you learn in performance management in HR subject. What is the meaning of assessment center and development center? Assessment center are used to assess the competencies of the newly recruited people, employees. And development center is nothing but where the executives are developed. The future executives are developed. And these processes are outsourced by most of the companies because it's not affordable in-house. But nowadays, it's a mandatory that because it's not compulsory in the previous, last 10 years. But in a recent, after post-COVID, if you ask me, then every big companies, big MNCs are trying to, build the in-house assessment and development center. Because they want an agile workforce, which is always ready to, accept, ready for quick change, accept new opportunities, challenges. What organization can do? Respond to work-life issues, work-life balance, dependent care, scheduling flexibility, culture change. This is the individual aspect, individual need. If you're not focused to this, people will not stay with you because it's a part of career. Because individual, when you talk about the individual employee, then individual employee is not alone. His family members are connected with him. आप देखते रहेंगे कि एक वुमेन के करियर में सिर्फ उसका एक का ही सेल्फ असेसमेंट नहीं होता, उसके बच्चे भी होते हैं, उनका परिवार होता है, उनका फैमिली मेंबर होता है. इट्स इम्पैक्ट द करियर. अगर वुमेन्स का करियर देखेंगे आप, उनका फैमिली फैक्टर अफेक्ट्स द वुमेन्स करियर प्लानिंग. So here organization need to focus on work-life balance also. How they can just manage the work and life of the balance, how they make a balance in between work and life of their employees. That is one issue. That is a part of strategy. I am audible to all of you now. Please acknowledge me. Disconnect. Yes, sir. Yes. So, and meanwhile, if you have any question, you can interrupt me. I give you that permission. You can interrupt me and ask the question. Okay.
to ensure consistency between career progression and organizational expectation. Okay, so this is the responsibility of the managers, supervisors, your boss. जो भी आपका इमीडिएट एम्प्लॉयर है, जो आपका इमीडिएट बॉस है, उसका रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो इंडिविजुअल एम्प्लॉय का जो प्रोग्रेस है उसमें और ऑर्गेनाइजेशनल एक्सपेक्टेशन में कैसे वो गैप या बैलेंस बना के रखे. So revamp promotional and reward system that still might weigh tenure and political skill heavily. This happens mostly in organization. That should be overcome. That depends upon strong performance management strategy, how you implement it. Strong retention strategy in the organization. Ensure career development is consistent with other HR processes and programs. Don't consider career development is a standalone process. It's an integrated process with other HR processes also, like performance appraisal, succession planning, and compensation benefit. So when you designing any career development strategy, you need to just think about your performance management strategy also. You need to just think about a succession planning strategy also that you learned in previous lecture. And you need to think that how your compensation and benefit policy is good. Skill based rather than seniority based compensation. In traditional organization, if you see, the seniority based compensation is paid. Incentives are paid rather than the performance based pay. And that's why it's demotivating the potential employees. He's saying that automatically once I grow in my career, automatically I will get that incentives or compensation. Why I should prove myself? Why I should prove my competencies? And that's impacting organization. So that is the concept of traditional. Now the organizations are changing. Redeploying rather than outplace requires investing in employee skill, employee-centric strategy, bottom-up approach of career planning, career development, or career management. Bottom-up approach requires investing in employee skills. Okay, so this is the approach. What you love, okay, what pays well, what you are good at. Okay, these are the negative approach, that is happy but poor, rich but bold, just a dream. You need to overcome on this negative aspect, and finally you'll get the win. The merging of these three circles, that is what you are good at, what are your competencies, what is your passion, and if your career is linked with your passion, automatically it will solve your financial problems. That is what pays well. But these three circles merge together to get a good career management strategy. This is a dual career path. जैसे मैंने बताया, if you don't have passion as your career, then you need to work on this dual career path. Because if you have a professional career and personal career, and if you build both competencies, if you upgraded your both competencies, बहुत बार ऐसे होता है कि प्रोफेशनल करियर पे ध्यान देते देते आपका पैशन पीछे रह जाता है, और जिसके वजह से है ना, आप फिर बाद में कुछ समय बाद बोलते हो कि आई एम गुड इन टेबल टेनिस, आई एम गुड इन क्रिकेट, आई एम गुड इन म्यूजिक, आई एम अ गुड सिंगर. मैं अगर इस प्रोफेशन में नहीं रहता तो वो एक सिंगर बन जाता, but due to my responsibility, personal responsibility or professional responsibility, I am not able to give some time to that passion. तो ये जो मन में चीज आती है ना, उसको आप ओवरकम कर सकते हो by strategically looking towards it. That is dual career path. Okay, that is from employee perspective I am saying. Okay. एम्प्लॉयर पर्सपेक्टिव क्या चीज है, देखिए, अट्रैक्ट, रिटेन एंड डेवलप आउटस्टैंडिंग टेक्निकल टैलेंट, इन्वॉल्व द क्रिएशन ऑफ अल्टरनेटिव एडवांसमेंट पाथ फॉर टेक्निकल एंड मैनेजरल एम्प्लॉयज. ठीक है, सो यू आर डेवलपिंग बोथ. अभी पहले एक ही था, स्पेशलाइज्ड वर्क के लिए हायरिंग होती थी. ठीक है, मैंने ये दो चीजों से आपको, दो परसेप्शन से ये बात समझा रहा हूँ. ड्यूअल करियर पाथ, एक होगा एम्प्लॉय करियर पाथ, जो पैशन एक करियर होगा और प्रोफेशनल एक करियर होगा आपका. अगर आप प्रोफेशनल करियर में फेल होते हो तो पैशन आपका सपोर्ट करेगा आपका.
इन ऑर्गेनाइजेशन पॉइंट ऑफ व्यू, एम्प्लॉयर पॉइंट ऑफ व्यू, उनके लिए भी सक्सेशन प्लानिंग में डिफिकल्टी आती है, क्योंकि कुछ एम्प्लॉयज टेक्निकली साउंड होते हैं बट दे डोंट हैव द मैनेजरल और लीडरशिप स्किल्स. Okay, so parallelly, if they work on both aspects, technical as well as the managerial skills, then automatically they can, set up a good succession plan for futuristic roles. That is, attract, retain, and develop outstanding technical talent, plus involve the creation of alternate advancement path of technical and managerial employees. Dual career. Got the concept in organization point of view and individual point of view, this dual career path? Yes. Yes, sir. Yes, sir. Advantages. What is the advantage of this? More successful hiring practice, reduced turnover, higher productivity, lower management cost, and improved training and development. These are the advantages that an organization get if they work with dual career path. उनको अलग अलग से ट्रेनिंग देने की जरूरत नहीं. Okay. So example, Honeywell International turnover amongst top technical performers traditionally hovered around 25%. That is, attrition is 25%. Employees were leaving because they felt they had nowhere to get unless they went into management. But since the company rolled out a dual career system, they haven't lost any top talent, said Julian Kaufman, corporate director for IT human resource. So this is one example that how they can set a dual career path. If employees are thinking that only after achieving the specialist role they are not getting any opportunity in top level management, they will leave your company. Okay. So the organization need to work on both functions. Okay, as per the succession plan. What is the dual career path? Managerial. देखिए, leadership quality, managerial skills, supervisor, junior staff. When the employees, join the organization, then he moves to a senior staff, and at that time, dual career path opportunities get start. Means the employees are trained on both platforms, technical skills also and managerial skills also, and that fulfills the requirement of your organization as a succession plan. Got it? ये समझ में आया आपको? ये अलग अलग से देने की जरूरत नहीं है. क्या होता है कि टेक्निकल आईटी में अगर आप देखोगे तो एक बंदा है ना, मैनेजर जो होता है, अब अगर प्रोग्रामर बोल के ज्वाइन होता है तो डेवलपर बोल के जाएगा वो, फिर टीम लीड बोल के जाएगा, फिर वो सीनियर मैनेजर बोल के जाएगा, एंड हियर देयर करियर गेट एंड्स. बट इफ और ऑर्गेनाइजेशन के पास ये अपॉर्चुनिटी भी नहीं होती कि उसको फिर वो लीडरशिप पोजीशन पे उसको ये करे, ये ट्रेनिंग दे अलग से, when they require. If they work parallelly during the career path of that employee, if they give the training, leadership training, and they create a well succession management strategy, then automatically the futuristic role के लिए जो भी लोग चाहिए उनके पास वो ready pool रहेगा. In short, you need to create the talent pipeline by implementing effective career management strategy of them through various HR functions like training and development, performance management, compensation and benefit. All these processes are helpful. Yes, guys, समझ में आया आपको? Yes, sir. Yes, sir. So Yes, sir. here we end the career thing. ठीक है, यहाँ पे हमने एंड किया. ये सक्सेशन प्लानिंग का स्लाइड था, बट ऑलरेडी वी हैव completed that part. Okay, so here the career planning and development get ends. Is there any question on this? समझ में आया आपको? Yes, sir. Yes, totally thoroughly जो हमने पॉइंट्स कवर किए. देखिए हमने क्या क्या देखा. डेफिनेशन ऑफ करियर डेवलपमेंट, इसेंशियल एलिमेंट इन इंटीग्रेटेड करियर डेवलपमेंट सिस्टम. ये 2 पॉइंट थे करियर डेवलपमेंट में, बट मैंने आपको थरोली करियर प्लानिंग का कॉन्सेप्ट बताया थ्रू इंडिविजुअल पॉइंट ऑफ व्यू एंड थ्रू ऑर्गेनाइजेशन पॉइंट ऑफ व्यू. Okay, so here we end up with third chapter. From next
week we are starting this performance appraisal part. Okay. Yes. Yes, sir. तो आपका जो अभी नेक्स्ट वीक में आपका एग्जाम होगा एमसीक्यू बेस्ड, तो मैं लिंक आज ही शेयर कर, लिंक मतलब किस टॉपिक पे होगा मैं आज ही शेयर कर लेता हूँ। क्या मैंने शेयर किया था पहले आपको? आज किस टॉपिक पे होगा? नहीं सर, नॉट शेयर ना। सो ओके, टाइम भी नहीं है अभी। आई थिंक आपके नेक्स्ट लेक्चर भी होगा। द नेक्स्ट लेक्चर इज देयर? Yes sir, next lecture. We'll stop today and we'll meet next Saturday with your this topic. Which topic? A role of information technology in effective talent management system. Okay. ठीक है। मैं गेस्ट से एक बार कम्युनिकेट करता हूँ। मैं उनसे पूछूंगा कि वो उनको कितना समय चाहिए होगा ये 2 टॉपिक कवर करने में। माइट भी एक ही गेस्ट होगा, आपको 2 गेस्ट से नहीं होगा वो, क्योंकि टेक्नोलॉजी एंड लेटेस्ट ट्रेंड वो कवर कर पाएंगे। ठीक है। अगर 2 आवर्स लगता है तो एक ही सेशन में ये दोनों भी टॉपिक कवर होंगे। अगर वो उनको लगता है कि नहीं 2 अलग अलग सेशंस चाहिए तो देन अकॉर्डिंगली विल सेट अप। अगर वो कहते हैं 3 आवर्स तो कैन वी शेड्यूल 3 आवर्स सेशन, गेस्ट सेशन ऑन दैट डे? आई एम आस्किंग यू। इफ दे से 3 आवर्स, कैन वी ऑर्गेनाइज 3 आवर्स गेस्ट सेशन ऑन सैटरडे? 3 से ज्यादा Saturday our lecture. So we have one more lecture. We have one more lecture which starts at 5:45. Okay. Then the 2 hours is fixed. 4 to 6. 3:45 to 5:45 will cut schedule. Is it okay? Yes sir. Thank you. Thank you. Sure. Thank you, sir.